Hashize umunsi Nairobi muri Kenya habera inama y'iminsi ibiri yiswe Africa Forward Summit 2026 yari igamije gushimangira ubufatanye bushya hagati ya Afrika n'Ubufaransa hibandwa ku bukungu, ishoramari, ikoranabuhanga n'amahoro aho kuba umubano ushingiye gusa kuri diplomasi ya kera. Mu kiganiro n'itangazamakuru ubwo yabazwaga kubirebana n'intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo ku mpamvu Ubufaransa n'umuryango umwe bw'Uburayi bitarafatira ibihano Rwanda kandi impuguke za Loni zemeza ko u Rwanda rufashe umutwe wa M23. Ikindi kandi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaba zarafatiye ibihano ingabo z'u Rwanda na bamwe mu bayobozi bazo. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yavuze ko icyo bashize imbere ari ugukomeza ibiganiro hagati y'impande zombi bireba. Nous défendons une position qui consiste à Twe dushyigikiye gukomeza ibiganiro hagati y'impande zose bireba nk'umurongo woroshye kandi usobanutse. Tugomba kubahiriza ubusugire n'ubwigenge bwa RDC bityo ingabo zose ziri ku butaka bwa Kongo zikava kandi si z'u Rwanda gusa zihari qui sont présentes sur le sol congolais. 2. Reprise du dialogue politique en RDC avec le M23. Icya kabiri no gusubukura ibiganiro bya politiki hagati ya leta ya Kongo na M23, ibiganiro byari biyobowe na Angola ndetse no kongera kugenzura ibice byo mu burasirazuba bw'igihugu harimo no gukemura ikibazo cya FDLR. De tous conjointe contre les forces terroristes qui viennent menacer pas simplement la RDC mais tous les pays de la région. Et donc dans ce cadre-là, niyo mpamvu nizera ko icy'ingenzi muri iki gihe ari ugusubukura ibiganiro bifatika ari byo tugishishikariza aba perezida bombi. Tugomba kandi kongera guhuza abahuza bose kugira ngo habeho umushinga uhuriweho ushingiye kuri izi ngingo enye. Projet conjoint qui consiste sur ces 4 axes à travailler ensemble. Perezida Macron kandi avuga ko gufatira u Rwanda ibihano ntacyo bishobora kugeraho ahubwo ko ibiganiro ariyo nzira ya nyayo yo guhoshya aya makimbirane hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika na Demokarasi ya Kongo yewe n'uyu mutwe wa M23. En tout cas, je pense que si aujourd'hui tout le monde se précipite parce que les Américains l'ont fait. Ntekereza ko niba abantu bose bihutiye gushyira u Rwanda ku ruhande nk'uko Amerika yabikoze bizagorana kumvisha u Rwanda kugira politike y'ubufatanye. Dialogue avec les 2 dirigeants principaux. Mais c'est un dialogue qui doit aussi engager l'Ouganda, le Burundi, les pays de la région. Ibiganiro hagati ya Perezida Kagame ndetse na Perezida Tshisekedi kandi bikwiye no guhuza ibihugu birimo nka Uganda, Burundi n'ibindi byo mu karere. Mais je crois qu'il faut avoir dans ce temps-là, c'est ma conviction et c'est ce que je ferai pour la France, un dialogue respectueux qui engage avec le président Kagame, le président Tshisekedi. Ngicyo nshyize imbere ni ibiganiro byubaka kandi byubaka buri ruhande. Que je crois juste et que la France poursuit. Iyi nama ya Africa Forward Summit 2026 ikaba yarahuje abakuru b'ibihugu bya Afrika basaga 30. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron, abayobozi b'ibigo by'imari mpuzamahanga, abashoramari, urubyiruko n'abahagarariye societe civile. Ngendi Daniel Niyonkuru, Radio Guka, i Muhanga.